Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Diphu along kachesong ajai me kedengpon. Manja along raikom saikhi atum pen kanghu gari kenepon. Jengkha Dera alangroi athak kedon PWD adolong kehenopik ajok rat kesung nang. Customary Law ID KAAC pen kepachunpon thek aputhak longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke amei papon. Ningkan hini abaha kepachariponji aphan abarim KLA akongchunbang akimi akongchunbang aphan arpu kehodaipon. Jangmi poni phai phli arni Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen japon linsi petrol, diesel lapen ason ason ahormu anam kesopik ajok kachesong amei Ru Semson Sing Ingti amir bari along padopon. Alanglitum pen jasemet pet petrol lapen diesel anam pajum nangji pusi sorkar aphan kehang padopon. Puthot Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along pen armu chejengponsi Semson Sing Ingti amir bari an pali damlo. Lapen hang taramponlo, BJP sorkar aphan sodak pen pinrem padoponlo. Pini arni an LPG gas pen chenglok hormu hortar anam kesopik ajok ongdung arat atum ke penang an sung nanglo. Lapen akenangsot adovai anam kepasopik lake rat atum aphan pathilot nang pu ason thakthaklo pusi BJP atum aphan lamthe arbokpon. BJP sorkar atum an kere kilik nanglele aphrang ke hormu anam penang an pajumponlo. Malomso apor aphan ke bonta me kilik along hai lap aphi ke puthot anam abang ansose nangpasothulo pusi Karbi Anglong District Congress Committee atum pen arbokpon. Labangso abirta nangkepale abang lake nelitum apherangke Diphu pen Rosom Ronghang lapen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. নিৰ্বাচন আহিছে, সেইকাৰণে আহিব। এটা ফাঁকিৰ টোপোলা লৈ আহিব। আকৌ কাৰ্বি মানুহক, কাৰ্বি ভাইসকলক ফাঁকিৰ টোপোলাটো মেলি আচ্ছন্ন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব। তেওঁলোকেতো সেইটোৱে কৰি আহিছে। তেওঁলোকে সেইটোকে কৰি আহিছে বাৰে বাৰে। যোৱাবাৰ কি কি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল, কিবা হ'লনে পূৰণ? এই যে তুলিৰাম ৰংহাং বুলি যিজনক CEM পতা হ'ল, তেওঁ কি কৰিছে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে? নিজৰ সম্পত্তিৰ পাহাৰ গঢ়িছে, কয়লাৰ চোৰাং বেহাত তেওঁলোক লিপ্ত হৈছে, গোটেই পৰিয়ালটো টকা ঘটিছে। আৰু তেওঁ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ খাচ মানুহ, বিশ্বস্ত মানুহ, তেওঁ এজেণ্ট বুলি কওঁ। তেওঁতো ঠিকাদাৰহে আচলতে, তেওঁতো ৰাজনীতিক নহয়। তেওঁ গোটেই কামবিলাক নিজৰ নামত লৈ, পৰিয়ালৰ নামত লৈ ঠিকাদাৰী চলাই আছে। ইয়াততো বাকী EMসকলৰ কোনো ভূমিকা নাই। যেনেকে আমাৰ দিছপুৰত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বাহিৰে বাকী মন্ত্ৰীসকলৰ ভূমিকা নাই, ইয়াত EMসকলৰ ভূমিকা নাই, ভূমিকাই নাই। ইয়াত তুলিৰাম ৰংহাঙে সৰ্বে সৰ্বা গোটেইখন লুটি পুটি খাইছে। তেওঁক ইয়াত বোলে লুটিৰাম ৰংহাং বুলিয়ে জানে বেছিভাগে, বোলে লুটি পুটি খাইছে। গতিকে এই ধৰণৰ মানুহক লৈ যদি আমি দেশৰ উন্নতি হ'ব, কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি হ'ব, অসমৰ উন্নতি হ'ব বুলি ভাবিছোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি মহা ভুল কৰি আছোঁ। ইয়াৰ পৰা ৰাইজে শিক্ষা ল'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এইবাৰৰ যিটো নিৰ্বাচন আহি আছে, সেইটো নিৰ্বাচনত মই ভাবোঁ যে এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে কংগ্ৰেছ দলক আগবঢ়াই দিব, সমৰ্থন দিব। কাৰণ আমি চাওক, আমি যোৱা বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ সময়তে ৰাহুল গান্ধীয়ে কৈছিলে কাৰ্বিসকলৰ যিটো দাবী যে কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও সকলোকে লৈ এখন state within the state, স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য বিচাৰিছে। ৰাহুল গান্ধীয়ে কি কৈছিলে যে আমাৰ চৰকাৰ আহিলে আমি এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে বিবেচনা কৰিম, দিম বুলি কৈ গৈছে। তো চৰকাৰ নাহিলে দুৰ্ভাগ্যজনক। সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে আমি যিটো কওঁ সেইটো কৰোঁ। চৰকাৰ আহিলে তাৰপিছত যদি নকৰিলোঁ হয়, সেইটো বেয়া কথা, গালি পাৰক, কিন্তু আমি কৰিম বুলি কৈছোঁ। এতিয়াও কৈছোঁ যে তেনেকুৱা। Jangmi pon niphai kethom arni kangsam porphai pho malom Manja along Manja raikom saikhi atum pen kanghu agari kenep-pon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Jasemet raikom saikhi atum keton kelang kepasikchit apor ahut Dimapur anat kedambom ihum honthe meme agari thekdun longsi khangdun cheklo. Laso aphi karju pater tokdunlo lapen akenangsot gari registration alo pen chenglok engine, chassis number haihui langdun pame aphi ke kanghu agari pinaklo pusi Manja raikom saikhi atum pen lamthe nangchepaklangdun. Agari kepangthek aphai lake UP 15 DM 0963 henlo. Lapen labangso agari Uttar Pradesh pensi kevang puta nangpachinidun. Labangso kachingnang chek agari along kedo Uttar Pradesh asor Sangeeta Yadav, Ravinder Yadav, Ashish Chaudhary atum aphanta lamhoi pabonsi raikom saikhi atum nepponlonglo puta raikom saikhi atum pen lamthe ri chepaklangdun. Labangso birta nangkepale atum lake Rustom Ronghang lapen Dhoromsing Rongphar report, Malong News. Nijang Karbi Anglong District Vothatlangso angkang Phelangpi pen Dongkamukam adak kacheleng Jengkha ahithi adunghet kedo Dera langroi athak kedon adolong kehenopik ajok phere meme khangjang. Laso ajok rat atum ta kacheleng ok chikom romram dun nangkok. Labangso adolong along kedon athengpi anta ajir kedingpiklo ajok thu-etlo lapen chebenglaplo. Laso ajok gari kacheleng kesung chot kalisi rat atum keteroi ta phere memelo pusi hadak arat atum nelitum apherangke aphan nangpachinidun. Lasi labangso adolong sorkar atum prapjin pen semar nangji pusi rat atum kehang padopon. Labangso birta nangkepale abang Phelangpi pen Bidya Sing Teron, Malong News. Karbi aso pu kechepangthekji aphan Karbi customary law identity card nangji pusi penang an arni pen longri 12 sar habe ame atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kehang padoponlo. Lapen laso atengsi Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi customary law identity card kaselamji aphan cheparaiponlo. Laso kechundet ajok longri 12 sar habe ame atum pen pherangke amei phaponsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoro pajirpon lapen customary law identity card aphuthak sitame longri 12 sar habe amei ameiphu Mensing Teron ahin pen kethan paklarpon. Labangso Karbi customary law identity card ke inut Karbi pu kepangthekji aphansi klemponlo. Lapen labangso ID card kelongji aphan ke penang an alo kehangpon padoji. Lapen labangso ID ke rong asar atum alongsi rat atum humri nangpo puta pherangke amei along lamthe jaipon. Labangso birta nangkepale abang rong throksi pen nelitum apherangke Digonto Terang, Malong News. Tum kachingvaipon, tum Karbi Anglong, Karbi customary law, kerim kebi, mate kamani kamacham atum aphan an, itum council along pen, itum aphan aron ke-otvek atum aphan I card pinangji pu isi along chepapass pon do. Lasi laso kachepapass alam athe pensi itum ser robakorte do-an sita prapjin pen document ason, la document throk a document an abangke prapjin pen van nangpo. Non kechengsi bang 30 aphan abangke non tarik 7 an abang kenangji ason an abang ta chepachokpet nangji pusi pini cheparai ponlo. Lasi laso cheparai atengsi alongri tin aser korte ru korte atum ta matha ponpo pusi neli ning the pensi neli mei hempo alamthe pansing toni kalo. Kardom. Jangmipo niphai 4 arni Karbi Lammet Amei amethang asai hem Diphu along KLA akongchunbang barim Liladhar Teron ahin pen akimi akongchunbang Joysing Tokbi aphan arpu kahutai pon ajame dengpon. Labangso amei along KLA ameiphu Barim Ingti ahin pensi charipon. Ningkan 2022 pen ningkan 2024 an KLA atiri kechariji aphan Barim Ingti aphan meiphu lapen kongchunbang Joysing Tokbi aphansi ingvaipon. Laso along meiphu Barim Hukursing Rongpi ahin pen Dongka along kedo KLA ningkan iseng ameipi alongsi meiphu kimi Barim Ingti aphan jakong hotaipon. Lasonsi Jangmipo niphai 4 arni ke kongchunbang Barim Liladhar Teron ahin pen kongchunbang akimi Joysing Tokbi aphan arpu hotaipon. Lapen kepleng lim tiripi amei ke kevangji Jangmipo niphai 14 arnisi sengponpo puta pini mei along cheparaipon.